Zālala, manglala, kasāsā saikora Vareli tekmatei khavai sālu. Khare Corinthnao kapi kasang 10, tuichā 31. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Jiribam convoy attack kasā chi maikashi otna da CM Birenna hānghaira, otshot chiwui high level probe sāra jihaira. Pre-primary teachers recruitment li makhamashung leihaowa da Democratic Students Alliance of Manipur na protest sāhaira. Education Minister, Director kala Commissioner wui mimān thotda athum otpam chihokhavai demand sāhaira. Laikhia ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Jiribam shong CM security convoy li attack kasā otshot chiwui high level probe sāra jihaira. Otshot chi maikashi otna da Manipur Chief Minister N Biren Singh na hānga. Tarik 10 thang kashok ambush otshot maram India Today TV li Biren na kahāng. A mashāwui state li awui security convoy li attack kasā chi awui vang maishatna, kala chiwui vang a maringphālākmana ji. Convoy attack otshotwui high level probe haophok khavai Chief Secretary li hānghaira jiya. Kala athum convoy khaung khavā pao militants na kathāda theihaokhala kaji investigation sārana da CM na hānga. State wui rot khamarat khamkakhuiva atam zangra. Political chānngazek darkar sāya da CM Biren na hānga. Chief Minister na hithādala hāngsanga kaja, Manipur wui rot khamarat hi illegal immigrants kala Myanmar wui eina rākazang terrorist bing Manipur li illegally rāpamda nishari leikasāli kazangbingwui eina kashokna ji. Situation control sākhui khavai centre na sākapai sāda lei kaji hāngda, kachāng khani kathumwui alungli Manipur li chingri kahai khuirāhaora kaji Biren na kachihān phongshoka. Pre-primary teachers recruitment li makhamashung leihaowa da Democratic Students Alliance of Manipur, DSAM na apam ngatateidali protest sāhaira. Education Minister, Director kala Commissioner wui mimān thotda athum otpam chihokhavai demand sāhaira. Terashong Oriental College gate li DSAM wui Imphal West District Council na refugees thot chitheida pre-primary teaching position wui vang qualify makasābingli kapang kasangli makhamayā phongshok haira. Council President Ningthou Khongjam Nobin Chandra na kahāng, recruitment li makhamashung leida khalei chi mashungkhui khavai kasābingli tukkhui haowa. Athumli khi condition kha maparla chihokhavai demand sāhaira. Imphal East District Council wui DSAM nala chithāda Pangei Bazar li protest sāchitheiya. Secretary General Sanjenbam Pamheiba na kahāng, doctor, engineer sākhavai saklāk kahai training khami thāda educators binglila training mathālāk eina khami darkar sāya. Security Advisor kala Director General of Police, DGP li otpam eina khuishoklu kaji Youth for Change nala pohaira. Security Advisor eina DGP na security issue mathāda mayangsangmana kaji Heingang AC wui long Youth for Change nala hāngda, anili khuishok khavai demand sāhaira. Jiribamli shokda khalei chi Meitei communities li rinda kasāna kaji hāngda Youth for Change pa makhamayā phongshok haira. Jiribamli shokda khalei chi sorkar akhavābingna mapung phāda mangahānkāthuwa kaji hāngda, authority na Manipur ruichumnaobingwui mirin kala properties mangākmi kharar phenhaira. Security measure mathāda khuiki kaji kala rākhara atamli terrorism otshot mashok khavai ot mapung phāda sāshapki kaji mi kapangsanglu da Youth for Change china kathong haira. 2.5 MW solar power project haophokta Assam Secretariat na India wui khare Green State Government Headquarters ngasāhaira. Assam Secretariat campus li 2.5 MW solar power project haimida china kachāng khawui electricity bills li lupā 30 lakh kāda save sāmira kaji Chief Minister Himanta Biswa Sarma na hānga. Solar project chi lupā 12.5 crore man eina semkasangna ji. Net Zero Government ngasāra da 2.5 MW solar project chi Janata Bhavan li tharkat kāmihaira. Chithāda Assam na India wui first Green Secretariat ngasāya kaji Sarma na X li kapishoka. Ara Secretariat complex chili solar power mang eina ot sāra jidalei. Chimang maningla official complex saikorali solar panels sanghaora, kala chi state chiwui medical college la universities bingwui eina haophokra jiya. State chiwui minister, senior officials kala staff bing official headquarters li kapamwui electricity bill sorkarna shānda khaleina. Kha chi marang kachāngwui eina mazatnaluimara, ithumwui bills ithum khalattana shānra da Sarma na hānga. Power saving wui pheikar khuikapai, khuikahai thili consumer bingwui vang state run Assam Power Distribution Company Limited, APDCL na power tariff lupā 1 suita kapai apong yangra jidalei. Thoubal District shong masi mafu khavangkhui khavai maramli theithangmei khavai yaruina khokha sāda rally zathaira. North Eastern Environmental Protection Committee na makhokmida rally chi matailāk eina Kongpheiwui eina Situi ngalung khuikashok eina environment li sākaza maramli hāngngavao haira. Stop Desertification of Green Fields kachi tuikuili panda rally chi Nongbok Sekmai NESA ngareophungwui eina haophoklaga Ukhongsang Kangjeibung lampakli vākupsanga. Rally chili katamnaobing kala Meira Paibis bing zangda athum No Water, No Life, Save Water, Save Environment kala Stop Quarry Activities at River Source Hills kachi tuivao ngavao ngaroka. Inkourok, Kakmayai kala Ningen Kongphei pamli quarrying ot kasāna environment li sākaza maram Meira Paibis kathāna Ningthoujam Ibemhal Devi na hāngchitheida, otshot chi tara pollution, ecological imbalance kala raok suikatā rāshokpaiya ji. Aram khaung Nongbok Sekmai, Sikhong kala Kakmayaiwui ramnaobingna thangthang kharing kharakwui vang kong kathum chili chihānda athumwui saklāk kahai tara pam chi mazakshing sakkhavai yaruili kasatsanga. Kala yaruiwui environmental efforts chili sorkar eina civil society organization na katommi khavai ngakao haira. MSPDCL kala MSPCL porikha thākahaibingna sorkarli maringkaphā phongshokta Manipur Chief Minister N Biren Singh wui shim mangāli protest sāchithei haira. Ot kaphānaobing china Imphal li rally zatlaga CM official residence gate mangāli protest vāsāya. Recruitment process li kashok kazang tharda chithei khavai kala sāran thakta sāmi khavai ngakao haira. Tamshikhui kahai kha ot masamkaphang youth kala shanao san zangda sector ngatateidali ot kaphānaobingna ayāwui protest rally chili sharuk khuiya. Protest chi matailāk eina All Manipur State Power Development Company Limited, MSPDCL, kala Manipur State Power Company Limited, MSPCL, exam complete candidate bingwui Joint Action Committee na athumwui maringkaphā khangavao kasāna. State run companies alungli otpam ngatateidawui vang examination result phongkhamili atam zangna sāngna zanghaoda sorkarli maringkaphā leida khaleina. Hāngda khalei examination bing chi 2019 kum rungmi kahaina. Kala chi MSPCL eina MSPDCL wui post ngatateidawui vacancies shāchikoda apā shini chipui khavaina ji. Manipur Police na protester bing chili Nupi Lan Complex pamli khamkhuilaga athumwui memorandum misang khavai minganin kaikhali Chief Minister wui secretary li vāngasaknaowa ji. Recruitment result chi 18 Lok Sabha election wui thili shokmihaora kaji Chief Minister na tuimihaira sāda, ara kachāng hiwui tarik 30wui alungli result maphongmiakha athumna henkhamei protest sāra jidalei. Jiribamwui road khamarat suita khavai sāmamānda, Tampakshong kupthang mei thotkhami otshot khani shokluihaira. Imphal shong Manipur Chief Minister wui official residence ngalemli khalei high security zone li Kukinao pamkasā shim akha thotmihaowa. Shim chi former Chief Secretary of Goa, IAS officer mawon sākahaiya T Kipgen shiwuina. Mei kachui chili mi mapamsāmana. State road khamaratwui eina shim chi masaida zingkum akha kahaira da hānga. Fire service na vāngafu khuiya, kha shim chi kachunga chuita haowa ji. Bishnupur vakla Bharatiya Infra Project Limited wui trucks khani Dronglaubi li yaruina mei thotmihaowa. Police pao athishurda otshot chi kupthang ngashun pung 3:30 shikhali kashokna. Private company chiwui trucks mati construction otyur phungda Singhat Churachandpur shong vāokida zatkasāna ji. Gari matiwui ngachaili khani thotmihaowa. Moirang Police Station na vāyangsangmida gari khani chi naoda Imphal shong thanungmihaowa ji. Situation control sākhavai apam chili Central Force wui team Rapid Action Zone zangda vāyangsangmiya da hānga. Jiribam Relief Camp li pamda khaleibingwui vang administration na temporary washroom shomihaira. Relief camp leida khalei katamnaobingwui vang temporary school ngaranmida tarik 15 thang eina class haophokhaira. Washroom chi Zonal Education Office Jiribamna ngarānkhamina. Athumna class chi group khani eina khaida, class 1 to 4 group akha, class 5 to 8 wui group akha da ngathor ngashun atam ngayarda tamda leiya ji. Washroom chili katamnao 88 kada chili nodal officer akha kala chishutmei magada kathumna yangsangda lei. Textbook kala notebook ngaranmiser haira, kala chikathā temporary school chi darkar kasā athishurda relief camp kateilila shomira. Situation normal mangasāranglakha eina tangda chithāda vāra kaji district official na hānga. HT pao athishurda achahon tarik 12 eina tangda Jiribamwui relief camp shinili internally displaced people 943 kada lei. Chiwui ngachaili shanao 200 zanga. Multipurpose Sports Complex Indoor Hall, Vidyanagar li mi chungmeikap ngayinkhuida lei. Chili internally displaced people hi 251 kāya. Kala Manipur Western Gate Labour Welfare Union Multipurpose Sport Complex li mashing teomeikapta leiya. Chili mi 52 pamda leiya ji. College kala universities li mingchen kasā cancel sāakha fees peida refund sāmi khavai University Grant Commission, UGC na chizi mihaira. Commission chiwui Secretary Manish R Joshi na chānpao kashok athishurda higher education institution na fees makhalan khamiwui complaint ava avā kala katamnaowui shong eina tarākha samphanga. Chiwui vang UGC na 2024 to 25 academic year wui refund policy mishok haira. Policy guideline athishurda admission khuihai kasā, cancel kasā, la migration leiakha college kala universities bingna katamnaowui fees peida refund sāphalungra. Kha hāngda khalei full refund sākhami hi pi September tarik 30 eina tangdawui vangna. Kala ta 10 eina tangdawui alungli college china processing fee khuilala lupā 1000li lāngda makatatpaimara da UGC na tāmihaira. UGC wui guideline chi Central Act maningakha State Act wui azingli kazang higher education institution saikora kala UGC recognized institution saikora kala university li affiliate kasā higher education institution saikora zatnara ji. Latluida ajawui khamataiya paobing. Jiribam convoy attack kasā chi maikashi otna da CM Biren na hānghaira, otshot chiwui high level probe sāra jihaira. Pre-primary teachers recruitment li makhamashung leihaowa da Democratic Students Alliance of Manipur na protest sāhaira. Education Minister, Director kala Commissioner wui mimān thotda athum otpam chihokhavai demand sāhaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.